Tadâ' mara. Ada sini. Dulu dia. Dia, dia. Rè, kepala bulu dulu. Ada nang ML èapus. Orop eFootball nang ML. Payung. Payung. Payung itu. Singa, oke, singa apa? Payung. Kan nyaman mabon. Aju kurang lega, Jo, Bud. Apa? Oh, ini ya. Enak, Cuk. Mati, Cuk. Mari lo, mari lo, mari lo. Sakit kepala. Kita nonton. Tuh, kepaksa. Aduh. Sè kemmer ya, oh, sè ada. Orang agar. Dia pasang ka anu kemarin deh. Pasang ka di buah ya. Engko. Coba terus becek apa lagi nyereng ki bulu, boleh panas ghâllu. Ada baru bak gepa. Ambut. Kok orang online ana? Kurang cepet soko. Kurang cepet, ya, anak. Online-nya. Kurang. Cek. 13. Sial kabbhi kalau. Lala-kalang pettengan. Bibi murah, Bang. Mun tadi anu, dah. Mekah itu. 65. 65. Ngamok, jâ', ya? Bângkalan polana ngamok. Sama melarat. Oh, cul, mun panas, ya. Cul. Cul. Narik, tau. Iya. Mari dari anu rowa. Iya. Bro. Hah? Iyâ. Iyâ. Liburan berwoli engko'. 10. Bukka', Cong. Berwoli engko' lè berapa? Bendera. Mat. Padâ emmas HP. Awas, awas. Adâ' ghedhâng udah emmas ya, dulu. Emmas. Emmas. 15.